Mal yɛn, go̱rä tëë mi tɔl lar kɛ kui̱ nɛnɛ kɛ kui̱ ta̱a̱ bäkɛ British rɛydan, amäni ta̱a̱ i̱ wä kɔn kä jalap, go̱rä tëë mi tɔl di lar thin. Amäni ta̱a̱ i̱ bä kɔn rar bä mɛ bi South Sudan kulɛ cuɔ̱ŋ a South Sudan nɔnɔ, kɛ kui̱ Nuɛrɛ. Gɔaa, ɛn i̱ study. Canɛ jɛ mɛn tok, gɔaa, ni wal mɛ bä British. British cɛ wi̱i̱ diaal cɛ kɛ colonize kä South Sudan kɛɛliw. Cɛ kɔr ni kɔ bɛ tekɛ control kä wi̱i̱ diaal te tekɛ South Sudan kɛn diaal. Ɛnɔnɔ. Cɛ kɛ colonize kɛ diaal kä wi̱i̱ diaal te tekɛ South Sudan. Cɛ ben kä wä go̱o̱rɔ da ben kä Nuäri. Jalɛ kɛɛl kɛnɛ wut jäŋ. Ɛnɔnɔ. Jalɛ kɛɛl kɛnɛ wut jäŋä. Cɛ ben lɔ kuɛ Nuäri kuɛ kɛ colonize. Ɛnɔnɔ. Nuäri lo̱k kɛn colonization. Ɛnɔnɔ. Lo̱k kɛn ala Nuäri la lo̱k ram mi ti kɛ wi̱i̱dɛ. Ɛnɔnɔ. Lo̱k kɛn wä bakɛ colonize bakɛ bi cieŋ ala fɛɛc. Lo̱k Nuäri jɛ. Ɛnɔnɔ. A jɛ kui̱ yɛn rɛl guic ɔnɔ. Kui̱ lɛ tek wä rol Nuäri thil mi ca lat thin a British. Ɛnɔnɔ. Thil mi ci British jɛ lat rol Nuäri kɛɛliw. Ko̱di Nuäri kɛn colonization kɛn kɛn nɔ. Ɛnɔnɔ. Ci kɛn colonization ci kɛn a lɔ. Ɛnɔnɔ. Kan kɛ piɛth mɛ ŋani, kan kɛ ta̱th duel, kan ŋu lɛl. Ɛn ti diaal ti ci British kɛ lat kɛ rol diaal ti cɛ colonize kɛ diaal, kan kɛ lat kɛ Nuäri. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk, mëë ci British, mëë cɛ ŋɔaŋ kɛ ɣöö cɛ kɛ colonization kɛ dɛn a colonize, kɛ cäŋ jɛ jiäk, nɔnɔ, ɛ Nuäri, mëë cɛ jiɛn, mëë ci ko̱r lɔ tuɔɔk wecdiɛn gua̱a̱th mëë cɛ jiɛn lɔ dee kulɔ luny jɔk, cɛ Nuäri jiök ɣöö bɛ i̱ bɛ jiäk, bɛ i̱ bɛ kam wecdun. Ɛnɔ. Ala South Sudan dee bɛ raar kɛ ta̱a̱ British. Ɛnɔ. Bɛ ci British jiɛn ɔ, ci British wä wec luny jɔk, cɛ Nuäri bɛ jiäk cikɛ rɔ lɔ liŋ kɛ jalap. Ɛnɔnɔ. Pa̱ny Nuäri kɛn i̱ di jiɛn te wä kä jalap. Ɛnɔnɔ. Jɛn kul tekɛ storm nan liŋ i̱ kä kɔaŋ duɔth ɛn ɣöö i̱ turuŋ ɛ waŋ bok ɛmɛ. Jiäkɛ thilɛ katdɛ gɔn i̱ turuŋ te katdɛ mɛ. Ɛnɔnɔ. Cu na cu jiɛn in a wä kä jalap ko jalap cɛ na fɛl ko dɔ̱ŋ ɛ katdɛ kä mi jɛ na baŋ. Thɛr yio̱w ti yuɔr piny kä ca kɔk kä ca lɛli. Kä kɛ way la go̱o̱r ɣöö bi dun ɛ naŋ unless ci lɛt. Mi kin lɛt thilɛ mi naŋ. Ɛnɔnɔ. Ci jalap cɛ na bä moc ba. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ lan bɛ naŋ ki ɣöö bɛ resources rɛy muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ naŋ. Ɛnɔnɔ. Ci jalap cɛ na bä pɛl. Ca kɛ way jiök ni ɣöö kɔn ci ni bi tek ji̱ kɛɛl kä ci ni wec lɛ go̱o̱r ɣöö bi ka̱m ni ci ni kɔn. Ɛnɔnɔ. Reason ni lo̱k kɛ wi̱c kɛ jɛ jɛnɛ ɣöö kɛ way mi ciɛ go̱o̱r ɣöö bɛ wecdun bɛ ruac bɛ yɛ ka̱m wecdun. Bɛ jakä ɣöö bɛ yɛ ruac kɛ 10 years. 10 years ɛ tɔ̱ bɛ resource ni kun bɛ kɛ naŋ. Bi ŋutdun bɛ kɛ lɛl di, bɛ yɛ ŋi̱eec, ɛ nyɔk. Bɛ ram kɛl bɛ kuany alɔ ɛ leader mi kuc alɔ wuɔr. Kä Nuäär guic kɛn ɣöö ta̱a̱ mɔk kɛn kɛ gɔ̱a̱r, ram ɛ dee kɛ way guɔ̱ɔ̱r a ja̱ŋ. Kä lo̱k kɛn ɣöö bi ja̱ŋ bɛ te wi̱i̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ guic kɛn ɣöö ja̱ŋ a gua̱n tɛɛriɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ ja̱ŋ kɛ ji̱ tɛɛran ni wal up to now. Ɛnɔnɔ. Mi ci na jiɛn ti na wä kä jalap. Ti na wä jalap, ti na wä tekä jalap. Jalap ram mi wä claim kä bi South Sudan bɛ bɛ raar a Nuäär. Ɛnɔnɔ. Bɛ tekɛ wut bi cɔal a Both Diɛw wä. Ni ti ŋuan, politician da̱ŋ diɔk, ti Nuäär kɛ diaal, kɛ ti claim kä dee na bɛ raar kärɔɔdiɛn. Ci na dee mat kɛ jalap. Ɛnɔnɔ. Dee South Sudanese dee kɛ yiëk cuɔ̱ŋ ala kɛl. Jɛn ɛ kul guic, bi kuɔl ti kɛ history mi la Both Diɛw jiɛn ɛ bɛ wä kɛ war ti war mi dol kɛnɛ war mi car. Bɛ wä kä parliament kɛ kɛ. Kɛ ɣöö di, mi nyoth ɣöö ɛn kɔn ji̱ ci kɔn cat. Ɛnɔnɔ. Mɛ cɛ jɔɔc ɔ ci Nuäär cikɛ bɛ raar kɛ Gai Tut, mɛ jɔɔc ɔ ba Nyany wan bi lat ɛ. Mɛn Nyany tu bɔkɛ diaal. Kɛ Nuäär. Ɛnɔnɔ. Lɛ ba cäŋ nɔ, bi lat back on, duŋ spelling. Ɛn bɛ tekɛ mal. Ku subscribe, kä ku follow, kä ku like.